Моаршал да шуга, мехкахой! Шо хьожаре «Дега оаз» яха мукъам проект. Тха программе дега иллеш дийнача оазаца дӀаоалаш да. Халкъа авторски инструментальни произведени е вокалиста тӀехьалукха еш. Укхаза дакъа лоац халкъа юкъера дукха гӀорбаьнна боацаш иллиалархоша санна, иштта цӀихезача иллиалархоша. Тхога гӀолла наха дӀайовз цар цӀераш, дӀаяш цар говзал. Укхазара хоза боккъонца дола илли мукъамаш, наьха дегашка безам а, мерза уйлаш а сомайоахаш дола. ХӀаьта тховсара тха программе дакъа лоацаш я Далла доккха начӀал денна йола пандарча иллиалархо Ахцанаькъан Аьсет. Вайна бовзаргба цун кхоллама никъ. Марша йоалла хьа, Аьсет. Марша волва Дала. Даьла раьза хилва, Аьсет. Геттара хоза дӀайолаяьр Ӏа вай эфир. Дувца вайна цох лаьца, фу яхаш ба из мукъам? Из мукъам халкъа мукъам ба из, ладувгӀа, вай ладувгӀа, къаьнара вай ладувгӀа мукъам ба-кх из, вай тхьовра къаьнара дӀаяьха. Вай халкъа мукъам. ХӀа, вай халкъа мукъам ба-кх из. Таханарча дийнахьа дека иллеш мел эшаш да аьнна хет хьона, хьога хаьттача? Таханарча дийнахьа дека иллеш эшаш да, дӀалакха дезаш да, вайна юкъе эшаш да, вайна юкъера уж дӀадала йиш йолаш дац. Иштта дӀадаха дезаш да-кх уж иллеш, дӀаоалаш. ТӀаккха хьалха пандар локхаш, хьоалчагӀашка а, ловзарашка а нах гуллуш, вӀашагӀбетталуш, зоахалонаш деш моттигаш хиннай. ТӀаккха из хӀама юхадалар фу бахьан да аьнна хет хьона? Хьалха санна вай таханарча дийнахьа хьоалчагӀашка, хьалха санна уж моттигаш хӀанз яц вай. Вай йода а йоагӀа моттигаш вай цӀагӀа ца лелар да-кх. Вай дӀа ресторанашка, кафе хьадоа хӀамаш, тӀаккха вӀаший бовзац, вӀаший малаш ба хац. Ший вагӀача метте, ший коа карт хьаде дезаш дар-кх из хӀама. Из хет-кх сона. Цунах иштта дукха хӀамаш хийра доаккх цу хӀамаш, цу вай ресторанашка деш дола хьоалчагӀаш де, цу хӀамо чӀоагӀа хийра доаккх ер хӀама. Иштта вахаш де дезар-кх ер да, бовза а, беза а, дукха хӀамаш цига бӀаргагу-кх из. Из да-кх са ала. ТӀаккха малагӀа маӀан да аьнна хет хьона иштта хьалха хьоалчагӀашка ловзар деш, иштта зоахалонаш деш хилар? Цун маӀан да, цу из деча метте кегий нахи, мехкарий цига вӀашагӀкхийттача, цига хоза эзделца, гӀулакхаца из ловзар, пандар лакхар, цига из хилча, цига хоза дӀагӀоргдар-кх из хӀама, вӀаший из бовзар, безар, из аьнна хет сона. Из ловзар, пандар дӀадала йиш яцар-кх из, вайна юкъе хила дезаш дар-кх из. Йодачи йоагӀачи хила дезаш да-кх из. Из хет сона цунах. Аьсет, хьога хаьттача, гӀалгӀай кхалсаг мишта хила еза? Фуд цун керттера ха дезаш дар? ГӀалгӀай кхалсаг хила еза ший наьха фусаме ше дӀачухача, ший цӀагӀара дар дита деза цо, цар мотт хьаэца беза цо, цар гӀулакх хьаэца деза цо, ший эздий йолаш, ше хьаяьнна моттиг эздий хетийта еза цо. Эздий, хоза гӀулакх дӀадахьа деза-кх цо ше, иштта аьнна хет сона гӀалгӀай кхалсаг. А хӀаьта зӀамсаг? ЗӀамсаг мишта хила веза? ЗӀамсаг хила веза ший хоза хьалкхийна зӀамсаг, хьано, сено аргдолаш, мало аргдолаш, яхь йолаш, иштта хоза хила веза-кх зӀамсаг, иштта ший гӀулакх ховш хила веза-кх, гӀалгӀай гӀулакх ховш хила веза-кх зӀамсаг, эздий волаш хила веза-кх из. ХӀанз пандар оазага ладийгӀача фу дар хьо вай, Аьсет? Сона бакъахьа хургда. Да, дукха вай ховш. Вай гӀалгӀай чу а ювцаш, вай паччахьа кхийтта илли да са айса даьккха. Да, дукха. Геттара хоза хургда аьнна хет. Марша я хьо, хоза сайре, марша я хьо, тха ГӀалгӀайче, ма хоза ю тха ГӀалгӀайче. Марша я хьо, тха ГӀалгӀайче, мел хоза ю тха ГӀалгӀайче. дика ю, мел дика ву вай паччахь, Дала дукха из вахавойла. Мел дика ву вай паччахь, Дала дукха из вахавойла. Хьай къама мутӀахь долаш, иман, беркат со а доаккхаш, Дала дукха вахавойла хьо, Дала тхона вайтав-кх Мухьмад-Ӏаьла. Дала дукха вахавойла хьо, Дала тхона вайта хьо. Ер Ӏуйренаш мел хоза ю, ер сиренаш мел хоза ю, мел хоза ю вай ГӀалгӀайче, мел хоза бу вай гӀалгӀай мохк. Мел хоза ю вай ГӀалгӀайче, мел хоза бу вай гӀалгӀай мохк. Ер Ӏуйренаш дукха яха, ер сиренаш дукха яха, дукха ваха хьо, тха Мухьмад-Ӏаьла, Дала тхона вайта вала хьо. Дукха ваха хьо, тха Мухьмад-Ӏаьла, Дала тхона вайта паччахь. Майра кагий нах вай ма кхийбаб, эздий мехкарий вай ма кхийбаб. Дала дукха уж бахалба, Дала дукха вай дахалда. Дала дукха уж бахалба, Дала дукха вай дахалда. Дала дукха уж бахалба, Дала дукха вай дахалда. Хоза дар цу тӀа, амин алар мара кхы са ала хӀама дац. Даьла раьза хилва, Айсе. Ӏайха яздаьд аьлар Ӏа из? Айса яздаьд. Дукха я Ӏа из яздаь? Дера, цхьа кӀира мара-м дац. Цхьа кӀира ца хоза аз айса иштта дешаш вӀашагӀтеха. Айсет, сона ма харра, Ӏа Ӏайха яздаьд, Ӏайха мел доахаш дола иллеш дий? Айса яздаьд. ТӀаккха кхы болча авторий дешашта баьккха мукъам даьха иллеш дий хьа? Сай даь-веший йоӀо лакха иллеш, из вайна юкъера дӀаяхай. Цо лекха цхьа ши илли дий, из сочинять даьд аз. Иштта из цо хоза лакхаш хилара дий, ловзарга сакъераме халхаялар, пандар лакхар хоза гӀулакх дар цун. Иштта из хьаийцад аз цунна, цхьа ши илли да-кх са, цунгара хьаийца. Вож дараш айса дӀаяздаь дӀалокхаш да са. Шун цӀагӀа кхы саг вий иллеш доахаш, е цу болхаца чам болаш? Тха цӀагӀа саг вац хӀанз укх сахьате иллеш даха, из де саг вац тха. ТӀаккха хӀанз со йоацар саг вац, ер пандар хӀанз дӀалакха, укханца иллеш даха со я-кх хӀанз. ХӀаьта цу пандарца болх ба дукха яхий Ӏа? Укх пандарца болх ба дукха мишта аргда аз. Эггара хьалха са 16 шу даьннача хана бена белаб аз ер пандар. Цу хана локхаш хиннай со, са 20 шу даллалца. 20 шу даллалца рузкъан болх ба-кх из, со сай фусаме яха йизай. Цул тӀехьагӀа уж иллеш ца доагӀаш цхьа 10 шу даьннад. 10 шу даьнначул тӀехьагӀа юха а цхьан-шин шера ер пандар лакхар хиннаб са. ТӀаккха уж цхьацца хӀама юкъе нийслуш, 30 шера бена белабац аз ер пандар. 30 шера бийна ца болаш, хӀанз цхьа бутт ах бутт ба-кх уж иллеш аз яьха. ТӀаккха къаьстта пандар Ӏа харжара маӀан малагӀа да? МоллагӀа кхыйола инструмент ца хоржаш? Пандар харжара маӀан да, сайна ер къаьна дӀалокхаш болаш бола ер пандар, вай къаьнара иллеш, вай къаьнара ашараш, вай тхьовра вай хинна мехкарий, кегий нах сайна хьадагабехача, сайна хоза хетар да-кх аз ер дӀалакхар хӀанз иштта. Из безам ба-кх са хӀанз а иштта хургбаларе аьнна хеташ. Иштта чам ба-кх. ТӀаккха из пандар хьона мерза баьр малав? Мичахьа хезаб хьона из эггара хьалха? Эггара хьалха ер пандар тха локхаш даь-йиша хиннай тха. ТӀаккха сай даь-йишас локхаш байнаб сона ер пандар. ТӀеххьара йоккха хинначул тӀехьагӀа чӀоагӀа цун чам болаш локхар цо из. Кхо йоагӀа йиӀиг йолча хана локхаш хиннай из. Ловзарга хиннай, сакъераме хиннай, тӀаккха ший хаьнаш дага а ухаш, йоккха хинначул тӀехьагӀа локхаш яр из. ХӀанз яц из, 15 шера йоацаш я из хӀанз цу сахьате. Цо локхаш хоза хеташ, иштта цунга ладийгӀа я со. Цу сай даь-йишийга ладийгӀа тӀаккха цо локхаш хоза хеташ. ТӀаккха цул тӀехьагӀа тхо, со йоккхагӀъяр йиша хиннай из локхаш. Со йоккхагӀъяр йишас хоза тӀехьара иллеш оалаш, хоза локхаш яр. 18 шу даьнна яр из. Из пандар цо бена болча хана, локхача хана. Юха цо локхача хана, юха цунца цхьана из пандар лакхъерташ, хьаэца гӀерташ, цун чам бар-кх са чӀоагӀа. Из Ӏомабе, из де чам цу хана хиннаб-кх са, из лакха, из пандар Ӏомабе 16 шу даьнна йолча хана. Цига хоза хийтаб сона из. ХӀанз аз цхьаькха илли даьккхача бакъахьа хетар сона, а малагӀа илли доаккхаргда Ӏа вайна? Аз наьнах лаьца илли аргда аз. Нана мел йоацачо кхийттаргда из. ТӀаккха иштта сай наьнах лаьца, айса дешаш дӀа а яздеш, айса мукъам баьккха илли да са из. ЛадувгӀа вай. Из дӀааргда-кх аз. Ма лакха ю сийна сигали, кийча кховдара кхоча доацаш. Ма гаьна ю йина нана, сугар саг тохача йоацаш. Ма гаьна ю йина нана, сугар саг тохача йоацаш. Ма кӀорга да Ӏаьржа лаьтта, мел ахкара кхоча йоацаш. Ма кӀорга я йина нана, са белха дог хоза доацаш. Ма кӀорга я йина нана, са белха дог хоза доацаш. Лаьтта текхаш дӀаялар, каша додаш кехаталар. Яздецар аз йина нана, сай дег тӀера безе бала. Яздецар аз йина нана, сай дег тӀера безе бала. Сайгара сагото аз дийцача, сайгара бала аз бахбича, ладувгӀаргдар хьона а кхараш, елхаргбаяр сийна сигали. ЛадувгӀаргдар хьона а кхараш, елхаргбаяр сийна сигали. Беттана гуца сёло, малхана гуца сёло. Са дайна ча бийса йоаккхаш, сай дайна ираз лаха йоло. Са дайна ча бийса йоаккхаш, сай дайна ираз лаха йоло. Аз беттана гуцасарах, аз балхана гуцасарах. Енчу нина ца хинна ирс, са мичара хургдар аз. Енчу нина ца хинна ирс, са мичара хургдар аз. Ва ирза шун са йицархой, шун ирс хеташ яла йолу. Шоаш сийрана чу дирзачи, дагара дувца нана йишу. Шоаш сийрана чу дирзачи, дагара дувца нана йишу. Доккха догӀаш хи хиларах, хино Ӏохьош со хиларах. Я хьиталаш са нийсарой, ираз доаца хьожа али. Я хьиталаш са нийсарой, ираз доаца хьожа али. Йоккха йогаш цӀи хиларах, цӀеро йогаш со хиларах. Я гиталаш са нийсарой, ираз доаца йогу али. Я гиталаш са нийсарой, ираз доаца йогу али. Хала илли дар из, Аьсет. Боккха къоткъам хулаш дега. ТӀаккха дувц вайна мичахьа деша ягӀа? Москвера цхьа паччахь волаш ха яр-кх хьалха. Цу заман чу со деша йодача хана. Буматех хайра со деша. Пхиъ шера иштта школе дийшад аз цига, пхиъ шера. Кхы дӀахо иха яц со. Цхьацца бахьанаш хинна да-кх цига, кхы яха йиш йоацаш. ТӀаккха гаргарча наха мишта тӀаэц Ӏа локхаш бола пандар, доахаш дола иллеш? Гаргарча наха чӀоагӀа хоза хийтаргдар. Аз доаха иллеш, аз лоха пандар чӀоагӀа сога ладувгӀаш хоза хийташ ба гаргара нах. ТӀаккха каст-каста лекхийтий цар хьога иллеш? Да, дӀа-хьа гаьна хул, дӀа-юха ваха везаш, гаьна ма хулий, вӀаший юхе багӀаш, вӀашагӀкхийтача-м локх оал цар сога. ДӀалокхийта, вӀашагӀкхийта моттиг хилча локхийта цар сога. Вай къаман хьона эггара гаргагӀа долаш, дукхагӀа дезаш дола Ӏадат малагӀа да, дувц вайна? Вай къаман эггара хоза дола Ӏадат да вай гӀалгӀашта юкъера хоза гӀулакх, хоза даараш, хоза из даар хьакийчдеш дола вай кхалнах, вай эздий кегий нах, вай эзда мехкарий. Деррига да-кх вайна юкъера, деррига да-кх вай гӀалгӀай гӀулакх, деррига хоза Ӏадат да-кх вай. Эггара хьалха Ӏа даьккха илли малагӀа да дагадоагӀий хьона? Дера доагӀа. Эггара хьалха аз пандар кара лаьцача хана аз даьккха илли да, жаӀун илли аьле оалар цунах, къаьнара илли да из. Из илли даьккхар аз эггара хьалха. ХӀанз тахан дагадоагӀий хьона? Дера доагӀа. ХӀанз из даьккхача фу дар хьогӀ? ДӀааргда-кх вай. Хьо бекаса пандар, бала байбеш, сагото гаьна йоалаш, хьоца аттагӀа са доахал сона. Сай дагардар дувц аз хьоца. Тха Ӏамал даьле детталу хьоца са къона дог, мехкахой, аз кердоаккх. Шо хьожар «Дега оаз» яха мукъам проект. Тховсара тха программе дакъа лоацаш я пандарча, или алар хов ах цун наькъан Аьсет. Хьога дала аргӀанара хаттар да са, Аьсет. Хьа дега эггара чӀоагӀа тоам хулийташ дар хӀама малагӀа да? Са дега тоам хулаш дола хӀама, тахан мишта да аьлча, тахан дезал ба са хьалъэтта. Иштта са дезал йоалае езар, еха езар, шоай новкъаш дӀанийсбалар, тахан из да-кх са дега хоздар. АлхьамдулиллахӀ. Из эггара керттера дар да. Из керттера дар да са тахан. ТӀаккха цхьаннахьа болх беш хиннай хьо, Аьсет? Иштта болх беш хиннаяц со къонахча хана хьа, до, хьалха арахьа дӀа а бухаш, цу хана хьа юрта багӀаш бола нах, кхаьжа оалар-кх цунах, до, совхоз, колхоз яхаш моттигаш хиннай-кх вайна. Цу совхозе болх баьб аз 10 шера. Иштта сай нанна меттел йодар-кх со цига, сай нана ца йохийташ. Цу хана зӀамига яр со, 15 шу даьнна мара яцар со. Из цигача цу 15 шу даьлча хана дий, иштта цига болх баьб аз 10 шера. ТӀаккха иштта хоза пандар локхаш, иллеш доахаш, хьайна Далла начӀал хилча, филармоне е моллагӀа культурни организаце болх бе чам хиннай? Но из дагадена дац сона. Со яхача, из хинна дац, тӀаккха сона из дагадена дац. Из дӀаоалаш хилча, цига наха болх беча хана, из моттигаш сайна бӀаргайча, хоза-м хийтац сона. Сай вӀаштӀехьадаьнна дац. Хьога хаьттача, наха деза дезаш тӀаэцаш дола илли мишта хила деза? Наха дӀатӀаэцаш дар илли хила деза дог вузадоаккхаш, дега хоза салоӀам болаш, иштта цунна хоза хийтаргдолаш, цо дӀатӀаэцаргдолаш, из дега цунна салоӀам хургболаш илли хила деза-кх из. Хьона хьайна малагӀа иллеш дукхагӀа деза? Сона иллеш хоза хийтад тхьовра вайна хьалха къаьна мехкараша дӀаоалаш дола иллеш, цу хана мехкараша локхаш дола иллеш, къаьнара иллеш хоза хийтад сона массахана. Из хоза хийташ хиннай-кх са. ЛаьгӀо дӀаоалараш хул, халхардараш хул. МалагӀдараш дега гаргагӀа да хьона? Дега гергара дараш да, сакъераме иллеш ма хуларий вайна цу хана доахаш, иштта къона волча хана, зӀамига волча хана сакъераме иллеш доахар-кх вай. Иштта маьре вахар, ший кхоллама лаьца, ший иштта цхьа хӀамаш хулар-кх цу хана. Иштта иллеш хоза хулар-кх цу хана доахаш дола иллеш. Тайп-тайпара дар-кх уж. Даьла раьза хилва хьона, хӀанз вай эфир ерзаеш, вай телехьежархой сатувсаш бахаргба, цхьаькха цхьан мукъамага ладувгӀа безам болаш. МалагӀа илли доаккхаргда Ӏа вайна хӀанз, Аьсет? Сакъераме илли а да-кх аз хӀанз, кӀезига гӀайгӀане дар тоӀадеш. Бакъахьа да из, геттара дика хургда хет сона хӀанз кӀезига сакъердаме бека илли Ӏа даьккхача. ХӀа, бека илли дӀадоаккхаргда-кх вай хӀанз. ЛадувгӀа-кх вай, Аьсет. Хьежа са бесни барай, ракавицӀи Ӏеш байна бици хьона. Ма байна бар сона лакавицӀи Ӏеш, яхь йолча кӀанта баара накхеро. Кхоана хьежа са беррига бара, кхоана ший берг байна бици хьона. Ма байна бар сона кхоана ший берг, яхь йолча кӀанта хилар накхеро. Кхоана хьежа са цӀерчми бара, Къуръано йоазув дайна дици хьона. Ма дайна дар сона Къуръано йоазув, яхь йолча кӀанта дешар накхеро. Кхоана хьежа са дегӀа бара, кхиъна Ӏаж беш яйна йита хьона. Ма яйнар сона, кхиъна Ӏаж беш, яхь йолча кӀанта из хилар на кхеро. Цхьа лакха бердача кхосса везарий хьо, эхь доацараш хилар на юхакхоачаргварий хьо. Баркал, Эсет. Хоза илли дар, хоза мукъам бар. Эсет, баркал хилда хьона тахан хьо тха цига хьоашалгӀа ярах. ХӀанз вай эфир чаккхенга кхоачаш, цхьа хоза пандар оазаца вай эфир ерзийча, фу дар хьогӀ вайна? Эсет, баркал хилда хьона тахан тхо долаш хьо ярах, хоза мукъам боаккхаш, иллеш Ӏодахарах. Баркал хилда тхона чӀоагӀа хоза хийтар хьо ена. Со еза езаш, со дага а лаьца, со укхаза хьакхайкха, соца болаш безам ийцара, шоана Даьла раьза хилва, баркал хилда, Дала дукха доагӀа долда шо. Даьла раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха шуца Ӏадика ювц. ИрзагӀа, беркатагӀа, дизза хилда шун вахар.